Hello guys, adi ako daplin dagat. Adi may nananom man didi han kuan, bakaw. Ngadiyon na naton guys, sa aton pangutan-an kun kay ano nagtanom hira han bakaw. Oh, tara kay anon purpose niyo kay nagtanom man kamo han bakaw? An amo purpose hini dinhi para iton nasiring man hira na inin bakaw, amo daw kun inin gibubuniyan han mga isda. Yan sugad dinhi aton na baga tikariti na kita isda. Mas maupay ini na tamnan naton han bakaw. Nagpapasalamat kita hini na naghatag hini han similya. Kun tikang man ini Congressman, salamat hin duro na adi nagkaada kita hini na mga similya hini bakaw. An gawas pa ulat, proteksyon ini hin aton dinhi kabaybayonan na diri ma-damage dako. Siring pa, magkadamo na kita similya dinhi kay mabunay man gud ini isda dinhi. Di na kita makadto ha Leyte. Manakop han alimango. Tinuod ito, amo ito maupay. Nakuan. Adi na kita dinhi makuan hini na. Kuan, adi na kita dinhi dapdap man mintol. Damo naman hin alimango. Damo ng mga kurumo. Didto nga niya butusan. Adto ako to para panguan didto. Oh, dinhi aton. Ani na kita ha kawayan. Dapdap. Kay ispan man. May-ada na kita dagdag kabuhayan ha aton nga mga pobre. Ani naman kita dinhi manaod hin bintol ha dapdap. Kay damo naman hin alimango. Damo na salamat hini na ginhimo na baga naton na ano. An amo nagkikinahanglan, nadugdagan pa ini. Maabot hin baga 1,000 nga similya. Amo la, damo na salamat. Oh, hello guys. Amo to niyo nakuan, batian na niyo kun ano an purpose dinhi han pagtanom. Adi, mangutan liwat kita dinhi han aton usa nga kuan kun ano niya purpose liwat han iya pagtanom han kuan, bakaw. Para sudlan hin alimango. Amo ito na amon kuan. Purpose nga. Para ani na la dinhi an alimango. Ani na la dinhi, di na mangadto ha Leyte. Di na mangadto ha Leyte. Kay sugad to, an alimango senior na, di na gud mangadto ha kuan. Diri na. Di na mangadto kay kakapuyon na may-ada pagbinagtang aton hilangoy. Ani na la dinhi hira ha. Ha dapdap kay siyempre, an kuan alimango may pagkalagas, may pagkabata. Kun bata pa, pwede pa kumadto ha ira ya. Sugad to mga senior na, ani na gud la hira ha kawayan. Kawayan, magkuan. Magkamang-kamang. Kamang-kamang. Aran bintol. Bintol nga ni kuan. Para mga masag. Okay, tuyo, iton imo idea nga kuan, manom ka han kuan, mga bakaw. Kay iton isda, namimiling gud iton burunayan kun hain hira mamunay. Oo. Nya, siyempre, kun managko. Amo gihapon alimango kay ada man to ira sirong han mga wakat, magkamang-kamang. Oh, ini kuno nga area dinhi. Haluag pa ini. Haluag pa. Dako pa nga taranuman. Naot unta nga tagaan pa kami hin kuan, pantanom. Ini, oh. Para kun madamo na dinhi, madamo na an isda, diri na magkukuri an mga tawo han mga isda kay tungod kay waray burunayan, harayo an karawilan. Mangadto pa didto ha ira ya an isda. Adto didto an damo an isda ha ira ya. Kay adto man didto an burunayan, dinhi amo nagkukuri an isda. O, adi ngani kuan, o, nagkurukamras na. Kay tima na kami nagtanom han kuan. Salamat han iyo pagtanom han kuan kay ini. Adi. Magagamitan gihapon ini pagdagko na. Inin bakhaw. O, ngadiyon naton didi an usa nga kuan. An bata. An bata, kun ano niya, kuan han iya pagtanom liwat. Para may urayadan didi. O. O, ano masasabi mo? Ako kuan ini, matagan kami dinhi hin kuan, similya. Para diri na maghirayo kay kuan. Alimango. Panguman karas, kanin alimango. O, amo kuno aton ira suggest. Kailangan kuno nira kuan kay pa mangrove. Mangrove. Kay para diri na kuno magkinadto an karas ngan hin alimango. Ha ira ya, adi na didi ha dapdap. Kami, harani la kami ha kuan, dapdap. Hello guys, maganda yung opinion nila sa pagtatanim ng ano, bakhaw. Guys, diri ko na habaon an akon kuan, vlog. Salamat na la niyo. pagkita han akon vlog. Paki-follow, share, and comment. Salamat, an nagpadala, Daniel. Nalipay gihapon kami. Gihatagan.